Muy buenas a todos y bueno, pues un día más de compritas y bueno, aquí está el paquetito y venga, vamos a ello y bueno, pues vamos a abrirlo como siempre. Y bueno, pues como podéis ver, pues no tiene mucho misterio, es un teclado que Chrome K3 Pro y bueno, pues vamos a ver qué tal. Bueno, pesa en comparación con el que yo tengo, un Logitech, bueno, que ahora mismo, bueno, luego os lo enseñaremos, mejor dicho, lo enseñaré. Y bueno, pues vamos a abrirlo por este ladito a ver qué tal. Bueno, vamos a abrirlo por aquí, a ver si lo logro abrir. Esto se tendría que deslizar, pero no puedo, para variar. Sí, mucho mejor. Y bueno, voy a ir comentando un poquito pues sus distintas características. Y bueno, pues bueno, para empezar por el principio me ha costado 139 euricos, que bueno, hasta lo he llegado a ver por 95 en estos días. Vale, voy a dejar aquí lo del packaging. Vale, aquí tenemos espumita. Ir metiendo aquí. Típicas instrucciones que bueno, yo siempre recomiendo que pues se lean, ¿vale? Lo que son los switches, pues tenemos los que son, bueno, aquí salen los blue y los red, pero bueno, bueno, yo considero que esto es rojo, pero bueno, yo tengo los brown, entonces, bueno, creo que porque pone aquí pues esto es brown, lo que pasa que bueno, pues a vista, por lo menos a mí me parece rojo, pero bueno, pues yo me he comprado los que son los brown, por lo tanto Gateron brown. Bueno, otra, como digo yo, tarjetita, más guías, ¿vale? Y bueno, pues aquí tenemos un par de teclas para por si, bueno, pues este teclado lo podemos usar tanto con Mac, Windows o Linux. Y bueno, pues si usamos Windows, aquí tenemos un par de teclitas que podemos cambiar, ¿vale? Para cambiar es un teclado hot swap, quiere decir que podemos sacar lo que son los switches, ¿vale? Con nuestra, a ver que se enfoque con esta herramienta, y los keycaps con esta otra herramienta. Cable, como siempre, para cargarlo, cable trenzado, o sea que está bastante bien. Y ya como se puede decir, la madre del cordero, aquí tenemos ya ni nada más, protectores y el tecladito. Bueno, ya os he ido comentando algunas cositas. Tenemos lo que podemos, digamos, para poder configurar diferentes teclas, ¿no? Tipo macro, lo haríamos a través de VIA, que bueno, pues normalmente suele ser esa clase de software para poder, pues, hacer nuestras teclas macro. Entonces, bueno, como podéis ver, bueno, pues es bastante bajito, de perfil bajo. Aquí nos encontraríamos con lo que viene a ser, pues, un par de botoncitos, ¿vale? Uno por lo que sería de macOS, ¿vale? Y lo que sería Windows, Android, ¿de acuerdo? Para poder seleccionarlo. Creo que no sé si se llega a enfocar por aquí, pero bueno, pues es lo que pone. Y aquí pues para encender lo que serían las luces o apagarlas. Y aquí pues para poder conectarlo y cargarlo. Lo que vendría a ser es un teclado pues de un 75%, las teclas, ¿vale? Pues son de ABS, por lo tanto, bueno, pues hasta lo que dure. Nos encontramos también con unas patitas de goma, ¿vale? Tiene esta más chiquitita como en muchos y bueno, pues está un poquito más grande. Bueno, que al final tampoco lo eleva mucho porque, pues bueno, una vez que se estira tampoco lo eleva un poquito más, que bueno, creo que igual lo voy a dejar así. Y la verdad es que bastante bien, pesa bastante, creo que esto es de aluminio. Y qué más cositas me dejó, evidentemente, bueno, lo que es la batería tiene 1550 miliamperios, o sea que te puede durar iluminado pues alrededor de una semana o entre 3 o 4 sin ninguna clase de iluminación. Creo que os he dicho que es hot swap, ¿vale? Que se pueden cambiar los switches, vale, vamos a quitar alguno para que lo veamos. A ver, vamos a quitar, pues no sé, este mismo de aquí.
¿vale? Tiraríamos hacia arriba, o sea, fácil. Y como podéis ver es brown, ¿vale? Un poquito más de luz, pero el switch es brown. Entonces, bueno, yo he tenido otro teclado con este clase de switch y bueno, a mí me gustan bastante silenciosos, las cosas pues como son, ¿no? Espérate, ahí, ahora lo he puesto, vale, me lo he puesto al revés, espérate, que lo he puesto al revés. Vale, ahora sí. Yo lo miraba y digo, no cuadra mucho. Vale, pues ya está. Y bueno, pues con esta, ¿vale? Con este extractor sacaríamos lo que es... Ay, no lo... Bueno, el switch que era lo que estaba justo debajo para poder quitarlo. O sea que bueno, eso a la vez está bastante bien porque, bueno, pues si queremos, digamos, cambiarlo, está súper bien. ¿Cuánto puede valer? Pues no sé, la verdad es que yo he mirado algún pack y no sé si te puede costar... Es que ahora mismo sería un decir por no inventarme, ¿no? Vamos, que cambiar todos los switches barato, pues tampoco no te puede salir mucho, según, bueno, lo que podamos entender por barato, porque habrá personas que dirán, yo no me gasto 100 euros en un teclado ni majareta, ¿no? Entonces, bueno, pues la verdad es que tenía ganas un poquito de cambiar el teclado, ¿no? Os voy a enseñar con el que yo tengo, que, bueno, lo voy a apagar, vaya que toca alguna tecla y la fastidia. Este Logitech, ¿vale? Que mira, algo que tiene los dos es que se pueden hasta conectar con 3 dispositivos, ¿no? Que creo que eso no lo había dicho. Y bueno, que es de perfil bajo este. Y bueno, pues este es súper delgadito, no tiene patitas, no tiene nada. Eso sí, la batería, ¿vale? Es el Pebble Case 2 K308S. Y la verdad es que me dura la batería, por no decir meses. Claro, no tiene luz, no, absolutamente. Bueno, la verdad es que yo estoy súper contenta. También es de un 75%. Y bueno, pues las teclas, como podéis ver, hay un poquito más de espacio. Aquí están todas pues más juntitas, ¿no? Entonces, bueno, es diferente. Tanto lo que es en sonido y bueno, en duración, eso sí, es una maravilla, ¿no? Entonces, bueno, es este el que he estado usando hasta el día de hoy. Y bueno, pues... yo creo que nada, os dejo un poquito lo que vendría a ser pues la prueba de audio, en el cual, bueno, pues al final es un poquito relativo porque no siempre pues se oye como es la realidad, ¿no? Pero bueno, pues aquí os dejo con una prueba de audio. Bueno, creo que se habrá oído bastante bien, y si no, bueno, pues dejaré una con el móvil, ya que, bueno, aquí creo que tengo un pequeñito filtro, el cual, bueno, pues hace que se atenúe todo bastante y quizás no se acabe de escuchar perfectamente, pero si no, pues nada, os dejaré una prueba de audio por separado. Y bueno, pues esto es un poquito lo que quería compartiros con todos vosotros. Creo que más o menos os he contado, pues creo que las características más importantes en el caso de que estés interesada en adquirir, pues bueno, como he comentado, me ha costado 139, pero bueno, lo he visto hasta por 90 y pico y ahora creo que está a 109 aproximadamente. Y bueno, pues también quería compartiros, porque bueno, este no es realmente el teclado que yo quería, ¿vale? El que yo quería, ¿vale? Lo voy a mostrar por aquí, me voy a quitar de la pantalla, y bueno, es este, ¿no? Barmilo, en el cual, pues bueno, tiene lo que son los switches, el Kyle Prestige Silence, el cual, bueno, lo he escuchado, mejor dicho, casi no he escuchado, súper silencioso. Y bueno, este que me acabo de comprar tampoco no es que sea muy escandaloso, pero la verdad es que este, pues realmente me enamoró. Y bueno, en mi caso, pues prefiero tener el teclado español. Tengo otro teclado en el cual, pues bueno, no es español. Y la verdad que es un poquito rollo, ¿no? En ese aspecto. Pero bueno, es pues bastante ruidoso, vamos a decir. Y bueno, cuando llevas un tiempo, pues vale, sí, no te desagrada. Pero ya cuando estás... va, la verdad, es bastante molestoso. Y bueno, este pues a priori podemos pensar, bueno, si en el otro te has gastado 139, pues estos son 149, vale, más el envío, pero el envío más los impuestos son más de 90 euros que tendríamos que añadir a los 140
que me está marcando ahora mismo. O sea que la verdad, pues sí, está muy bien, pero realmente pues va a ser que no me voy a gastar cerca de 240 euros en un teclado. Y la verdad, más que nada porque se me van en impuestos casi más de lo que podría ser la mitad. Entonces, pero bueno, la verdad es que este es el que pensaba comprarme. Fui pues normal a hacer el pedido y cuando veo que pues me sale por un ojo de la cara, luego obtuve un descuentico de un 5%, pero bueno, eso es nada, no sé si eran 7 euros, o sea, nada, no me bajaba lo suficiente. Luego también pensé en ponerme en contacto con ellos. Digo, pero mira, entre que me responden una cosa y otra, pues hoy por hoy, no, además tengo un canal súper chiquitito y pienso pues que se van a pasar mi email, vamos, como se puede decir. Es que ni se lo van a pasar, porque yo creo que se quedará ahí en la bandeja de spam y no pasaré de ahí. Pero bueno, pues nunca se sabe, tampoco nunca he intentado ponerme en contacto con ninguna clase de marca, pero bueno, la verdad es que esta me pareció, pues la verdad, algo teclado mecánico y encima silencioso, ¿no? Y encima con el teclado español, que eso la verdad es que es bastante raro poderlo encontrar en esta clase de teclados que pues al final un poco los puedes customizar, ¿no? Bueno, pues nada, de momento pues bueno, ya os contaré qué tal este nuevo tecladito, el cual pues la verdad es que bueno, es totalmente distinto a este, ¿vale? Bueno, que en el peso más o menos por un igual, ¿no? Pero bueno, pues vamos a ver qué tal funciona y eso, nos vemos en un próximo vídeo y que tengas un excelente día. Chao.